হাই হাই বার কথার বিষয়ে ফিরে এক চাপা কথা চলি নাই বার কথার বিষয়ে ফিরে এক চাপা কথা চলি নাই এক চাপা কথা চলি খা ওয়াই কেপ লং লিভ ডি ডাবল এফ লং লিভ ওয়াই কেপ লং লিভ 12 Takarjalao Jongpujala amchayo laithangna 3 tarik May ni Takarjalao Tipra Motha kaplai monodak sawi Tipra Motha ni Bwkhatwi bijay misil tai himbo tong bukhlaijakha panapai mani yagulo YTF ni adong rokno romnani bagi nogo nogo thangi nai mothang botol rok nai tugui romkha khoroksa takhuk Ronjit Dev Borma mongui horni bisingono romi tilangjakha Ronjit Dev Borma no tamni bagi romjakha hingke Jongpujala BJP habanok sabai thanio YTF ni yak tongo hini koksil jamung rejagino romjakmani koktoma babaisa YTF ni Bwkhatwi koksil jamung khaino hai asai phirka nai mothang ni sakao laithangnai 10 tarik April Tipra Motha ni adong rok phang silai kokjakmani no kitingri khorsano phano romani nukjagiya khu police rok abono khe romya haini bagino 5 tarik May salmaribo YTF ni Bwkhatwi 12 kontan bagi bon saklaijagmani koktoma nukjakha tungflajak tabuk Takarjalao Jongpujala amchai 12 kontani strike belai kha hambai sini media person no naji sing 3 tarigo sini kaisa foundation tongmani sini yo dongni WhatsApp tai adino sini bijay misil bo tongo sini oro Jongpujala adino no thik sing bijay misil khaimani horono sini kormi khoroksa Jongpujala bisini chairman sini takhuk Ronjit bono ereng horni duita romi talangmani obnotui sung kini protect khayo apor to bo khoroksa romjau mane bo ba hakirom to maklai reason obono sung ko naima thangrong no sungo borok tamni bagai bono horni duita rogo phai romi talnana tai bono romi talangmani bijon tamo sungno borok ranang thung sung obono nayo tini jenorok lahar je bodok klaimani kusu gonto jorot mai sung kini 12 gonta ni bon khaiganai jodi ombai sini solution mai angka boskango sini saka level ni tamo step nano sung obono naharino sung uko khaipine andolon khaipine ini mane busu jaga katu kini je katu jangmani hingga sini Takarjalao Jongpujala je o sini o area no sung kini uko bodok khayo iyo kasukang mani strike je khaimani bisingtei school roboda bodok obo sung kini sini o area angka school office joton bodok tongnai gobo bot thaiklai bundan obo sini sangkuma bisi andarok khobjago bonkumari obo angka somni omo biri bazar tai Jongpujala somni khlai obo kochen tin kasukha tini sung phungni 6tan simin kasukha rokki emi keb da malai kapsuk jora kebo phai malai pheyako যদি ফাই মালাই ফাই বসিনি সলি চংনাই যাথংকা সং রুট ব্লক খাইমে yakarnai
Engya ngangka seng bar gontano seng kini oro road block khaijang. Nini sinimpi. Ani sinmong ka ang sangma bisini chairman an bumong hingkai bisrai dia korma. Hamba.